Nunatta oqaluttuarisaanerani pingaaruteqarluinnartumik pisoqarpoq. Tassa Throne of Gems qeqertarsuatsiaat ungasinngisaani rubinimik piiaalluni aallartippoq. Inuugujoq, decembarip pingajuani Qanorooq isiginnaarluarisi. Siullermilli mittarfileeqqaalaassaagut. Tassa nunatsinni mittarfiliornissanut mittarfiillu pioreersut tallilernissaannut avataaniit aningaasaliisoqarsinnaaneranut Naalakkersuisut misissuilernissaannut isumaqatigiissut partiit naalakkersuisooqatigiit ippassaq unnukkut atsiorpaat. Mittarfiit avataaniit aningaasalersorneqartussat akikitsuinnaassanngillat. Taakkunanngali aningaasartuutaanerpaasussat tassaapput Nuummi mittarfiup tallilernissaa 1 milliarder koruunit ataatilaarlugit akeqassangatinneqartoq. Ilulissani mittarfiup tallinissaa 805 millioner koruuninik naleqassangatinneqartoq. Qaqortumilu mittarfiliornissaq 385 millioner koruunineqassangatinneqarluni. Aammali isumaqatigiissummi atsiorneqartumi ilanngunneqarpoq Kangerlussuarmi mittarfiup atorneqarnerata annikillilerneqarnissaanut 50 millioner koruunit aningaasaliinissaq. Partiillu naalakkersuisooqatigiit Inatsisartuni aalajangeriikkat aallaavigalugit tunngaviusumik isumaqatigiissuteqarlutik atsiornerat taamatullu illuatungiliuttunik peqataatitsinnginnerujussuat Inuit Ataqatigiinniit isornartorsiorneqarpoq. Atsioqataasoq isumalluarpoq. Tassa piginnaatitsinerput uppernarsarparput soorunami naalakkersuisuni ippassaq tunngaviusumik isummat aallaavigalugit Inatsisartut suliakka kissaat suliarineqarnissaat pisitsaappiuk naalakkersuisuninngaanniit aamma naammassineqarnissaa naatsorsuutigaarput. Atsiorneqartoq tassaavoq mittarfiit tallilerneqarnissaannut Naalakkersuisut avataanit aningaasaliissussarsiornermi misissuinissaannut isumaqatigiissut. Tamannali Inatsisartuni akuersissutigalugu taasissutigineqareermat atsioqatigeeqqinnissaq illuatungiliuttunit pisariaqarsorineqanngilaq. Taamaammat tunngaviatigut uanga paasisinnaanngilara sooq atsioqatigiinneq pisariaqartissimaneraat, tassami aalajangigassat Inatsisartuni aalajangerneqareerput. Taamaattoq uumap atsiorneqannginnerani Inatsisartuni ataatsimiinnerup nalaani Inuit Ataqatigiit atsioqataanissamut piffissaq kingulleq neqeroorfigineqarput. Kisianni aatsaat ippassaq unnukkut inersuarmi Inatsisartuni taaseqattaarnitta nalaani arferneq qeqqa qaangeraa pappilissani tunineqarpugut, ilisimatinneqarluta arfininngortinnagu aalajangissasugut atsioqataassanerluta. Quppernerilli 18-it isummerfiginissaanut akunnerup affaa naammanngilaq. Taamaammallu nalunaarfigaagut piffissaq kippallaarneq peqqutigalugu isummerfigisinnaanagu piffissaliussap iluani. Akunnerulli affaata iluani illuatungiliuttunik peqataatitsiniaanerugaluaq peqataatitsinerunngitsutut nalilerneqarpoq. Naalakkersuisooqatigiilli isumaqatigiissutaareersunut atsioqqittarnissaat ima oqaasertalerneqarluni. Atsiortaqattaarnissaminnut pisariaqartitsisimammata ajunngilaq, taamaaliorniarlik, uagut Inatsisartuni sulineq peqataaffigaarput, taannalu uani aamma tunngavigineqarumaartoq naatsorsuutigissavarput. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, attaveqarnermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen, aamma aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq, partiit naalakkersuisooqatigiit atsioqatigiissimanera pillugu ullumi oqaaseqartinniarsimagaluarpagut, tamarmilli saaffiginnissutitsinnut akuersinngillat. Soorlu takusinnaagissi Throne of Gems Qeqertarsuatsiaat kangiatungaani Aappilattumi rubinimik piiaalluni aallartippoq. Tamannalu nunatta oqaluttuarisaanerani nutaajusumi pingaaruteqarluinnartoq ingerlatsivimmi Throne of Gems Greenland A/S-imi pisortaq Bent Olfie Jensen oqarpoq. Ujaqqanik erlinnartunik rubininik piiaaneq aallartereeraluartoq maskiinat ujaqqat erlinnartut tunisassiarineqarnissaannut ilusilersuutissat imaluunniit immikkoortiterutissat suli amigaatigineqarput. Maskiinat nunatsinnut nassiunneqareersimapput. Tikippatalu ikkussorneqassapput Taamaattumillu ujaqqanik silisanik taamanikkussamut amigaateqartoqassanngitsoq, imaluunniit immikkoorterisassanik amigaateqartoqassanngitsoq Bent Olsvig Jensen Qanoruumut oqarpoq. Taavalu maani aallakaatitsivimmi isersimaqatigaarput Jens P. Frederiksen, tamassa. Qujan. Jensi, tassa rubiinik piiaaneq aallartippoq. Suliassap taava suna tulliulissava, qillersaaneq imaluunniit ilusilersuineq imaluunniit qanoq? Tassa siullermik massakkut nuungarut piiarneqarpoq taakani. Taava taanna uninngatinneqarallassooq taqqavani. Taava immikkoortiterivik aatsaannguaq taasat piareersarneqartussaavoq, atortussaatit tikittussaapput, taava qaammatit tulleriit naammassineqartussaavoq taanna. Taava taassuma kingorna misiliummik suliarineqassapput ukua nuungarut siulliit, taava aatsaat taassuma kingorna oqaannarani qaqqa ujaraa, taavalu korund, tassa Pink Safir rubinitalik immikkoortinneqareerpat, taava Nuummut nassiunneqartussaavoq. Tassa rubiniinnaanngitsoq tassani piiarneqartussaassaaq, aat. Tassa Pink Safir oqaannarani immaqa amerlanerippput. Kisianni taavalu aamma rubinitaqarlutik. Assigivaat, taamaallaat qalipaat aappalunnerpaaq tassaavoq rubini. Aappaluartoq tassaavoq Pink Safiri. Kisianni taava Nuummut pippat, taava maani Nuummi aamma suliarineqartussaapput, tassa salinneqartussaapput, qaqqa ujaraani taavalu iperlu tamaat peertillugit, taava ujaqqat silisarneqanngitsut immikkoortinneqartussaapput maani Nuummi. Siusinnerusukkut oqaatigisarnikuugarsi soorlu sanaartornerup aallartinneraniit sulisut arlaqangaatsiartut suli atorfissaqartinneqassasut. Taavalu ujarassiornivik aallartippat sulisut ikilisarneqassasut. Tassa massakkut imaappa ikilisaasoqalereerpoq? Immaqa imannak oqartoqarsinnaavoq massakkumut suli aamma ingerlanneqartumik. Sanaartorneq ingerlanneqarpoq. Tassa campi, inissiat assigiinngitsut suliarineqarput. Taamaalinikkut soorunami entreprenørit taavalu aamma sanasut allallu pisariaqartinneqarsimapput. Kisianni ingerlatsileritta taava assersuutigiinnarlugu sanasut pisariaqarussapput, tassa suliassat naammassissavaa. Kisianni taava allat atorfinitsissavarput. Siunissami naatsorsuutigivarput immaqa inuit 80 missaanni taqqavani maani Nuummilu sulissasut. Naggaserluinnaatigut naatsuaqqamik taava qaqugu rubini silisaq siulleq tunisassiaq imaluunniit pisiarineqarsinnaalissava? Oqarsinnaanngilanga silisaq qaqugu pisiarineqarsinnaassanersoq. Uagut tuniniaratsigit ujaqqat silisarneqanngitsut. Taava ilai uagut silisartissavarput nunani allani. Kisianni naatsorsuutigivarput avammut tuniniaasalersinnaassalluta ukiut tulliani naatsinnagu. Jens P. Frederiksen, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanaq illillu. Greenland Minerals and Energy Kuannersuarni aatsitassarsiortoqalissagaluarpat avatangiisinut sunniutaasinnaasunik misissuinini naammassivaa. Avatangiisit sunnerneqarsinnaaneranut nalilersuinerit naalisarlugu VVM aammalu inuiaqatigiit eqqarsaatigalugit piujuaannartitsinissamut sunniutigisinnaasaannik nalilersuinerit naalisarlugu VSP maanna Namminersorlutik Oqartussanut tunniunneqareerput. Taamaalilluni Kuannersuarni aatsitassanik qaqutigoortunik uraniumitalimmik aatsitassarsiornissap akuerineqarnissaa qanilliallappoq. Aatsitassarsioqatigiiffiup Greenland Minerals and Energyp neriuutigaa piffissaq sivitsunngitsoq qaangiuppat aatsitassarsiorneq aallartissinnaassallugu. VVM suliffeqarfimmit Opicornimit suliarineqarpoq, VSP-mik suliarinnittuuvoq NERAS. Kalaallit Nunaanni inatsiseqarnermut uliitseqarnermullu tunngasut sumiginnagaapput. Ullutsinnullu naleqqukkunnaavillutik. Nunaqarfinni 60-iusuni 14-it kommunefogedimik amigaateqarput. Ilaatigut taama ersaritsigisumik Siumut sinnerlugu Folketingimi ilaasortap Aleqa Hammondip danskit aningaasaqarnermut ministeriat Claus Frederiksen ataatsimeeqatigiinnerani oqarfigaa. Tamannalu aningaasaqarnermut ministerip assut tupaallaatigisimavaa. Aleqa Hammondip Claus Frederiksenimut erseqqissarpaa Kalaallit Nunaanni inatsiseqarnermut politeeqarnermullu tunngasut pillugit aningaasanut inatsisissap isumaqatiginniutigineqarnerani kalaallit Folketingimut ilaasortaatitai aggersarneqarsimasariaqaraluartut. Frederiksenilli Aleqa Hammond piffissami aggersumi ataatsimeeqatigissallugu aggersarnialerpaa. Uummannami politiit angut 25-nik ukiulik ikuallatsitsisimasutut taassumalu kingunerisaanik toqutsisimasutut pasillugu tigumiallaassaanngortippaat. Arfininngornerup ullaavani illu ilaat Uummannami ikuallalerpoq. Illumilu siumorneqarpoq angut toqungasoq. Illu ikuallatsinneqarsimasinnaasoq politiinit erngerluni pasitsaanneqalerpoq. Angullu 25-nik ukiulik inatsit tunngaviusoq malillugu ippassaq eqqartuunneqarluni. Ullunilu 27-ni tigumiallaassanngortinneqarluni. Ikuallattoqarsimatillugulu aamma toqusoqarsimatillugu misissuisartunik maannakkut Uummannamut aggersaasoqareerpoq. Ullumikkut decembarip ulluisa pingajuat, tassa danskit inatsiseqarnikkut ilaannginnerat pillugu, tassa EU-mut ilaannginnerat pillugu ullumi taasipput. Værsgo. Tak. God fornøjelse. Taasitsinerup inernera, taasitsinerup naammassilivinnissaata tungaanut pissangatigineqaqaaq. Taasitsinerup inernerata takutippaa angertut naaggaartullu naleqatigiilluinnangajattut. Danskillu taasinermikkut aalajangerpaat itigartitsiniarlutik, tassa 53 % naaggaarmata 47 % angertut. Inatsiseqarnikkut ilaannginneq isumaqarpoq Danmark EU-mi ataatsimoortumik inatsiseqarnermut ilaannginnera, tassani pineqarluni politeeqarneq kiisalu inatsiseqarnermut tunngassuteqartut. Kørte den igennem. Qinersisartorpassuarnut nalernussutigineqarnerpaasimavoq taasinissamut paasissutissat amerlavallaarneri. Jeg synes, det har været rigtig svært, fordi der har været utrolig mange af mine Aalajangeruminaassimavoq, tassami ikinngutikka qaninnerit angertuullutillu naaggaartuugami. Uangalu isummerniarninni immikkoortippiarsinnaanagit naggataatigut aappannut tatiginninnera aalajangiisuuvoq. Så jeg valgte at stole på hende. Ja, jeg har stemt nej. Naaggaarpunga. Tassunga peqqutigaara EU namminissarsiorneranut periarfisseqqikkusunnginnakku. Tatiginninniarnera killeqartikkakku. Der er heller ikke så meget demokrati over EU, synes jeg. Taava nunatsinni pisunut uteqqeriarutta inuit ikiorserneqartariaqavissut Kommune Kujallermi inunnik isumaginnittoqarfimmut saaffiginninniartarnerat ajornakusooreqisoq, suli ajornakusoornerulissasoq Narsami Siumup immikkoortaqarfiata ernumassutigaa. Tassami Nanortalimmi Narsamilu inunnik isumaginninnermut suliallit arlallit qitiusumik allaffeqarfimmut, tassa Qaqortumiittumut, nuunniarneqarput. Kommune Kujalleq, goddag. Narsarmiugaani, Nanortalimmiugaani, nunaqarfimmiugaaniluunniit Kommune Kujallermi inunnik isumaginnittoqarfimmut. Ja, takanna. Pisariaqavissumik saaffiginninniartarneq ajornakusoortorujussuuvoq. Saaffiginninnikuugama ukioq manna meerarpaalusara pillugu. Taanna saaffiginnissutera qaammatit tallimat akineqarnissaa utaqqinikuuara. Allakkatigut akineqanngilaq kisianni oqaasiinnakkut qaammatit tallimat qaangiummat akineqarpoq aatsaat. Taannaannaanngilarli. Saaffiginnissuterma aappaa pisariaqavissunik ikiorsiissunik qinnuteqarluni meeqqat tungaatigut akineqarnissaa aamma utaqqivara, sapaatip akunneeqqutit. Kommune Kujalleq, goddag. Aamma oqarasuaatikkut saaffiginnittuartarsimagaluarpoq. Pianeraluaraangama telefoni tamarmi qaminngatinneqartarput, attavigineqarsinnaaneq ajorput. Tamannalu toqqissisimanartinneqanngilaq. Tujorminartukuluuvoq. Peqqisiileqinarluni inuttut nakkarnarluni nukinnik atuinarluni, tassami inikinaluunniit nuannariinnarlugu isumaginnittoqarfimmut saaffiginninnavianngilaq, aatsaat pisariaqartitsivikkuni saaffiginnittarpoq. Saaffiginninniartarnerulli suli ajornakusoornerulernissaa Narsami Siumup immikkoortortaqarfiata ernumassutigaa. Qitiusumik allaffissorneq. Tassa 2016 aallarnerfigalugu Qaqortumi ingerlanneqalernissaa oqaatigineqarpoq. Kommune Kujalleq, goddag. Maani Narsami sullissineq pitsaanngereeqisoq. Maani Narsami innuttaasut naammagittut taalliutigineqartarpoq. Taamaammat qitiusumik allaffeqarfiup Qaqortumut katersoqqinniarneqarnera pissusissamisoorsorinneqanngilaq. Uagut Siumup tungaaninngaanniit isumaqarpugut. Taamatut inunnut isumaginninnermi sullissinissaq allaffissornerit pinngitsooratik nunagisat iluaniiginnassasoq. Kommune Kujallermi inunnik isumaginnittoqarfiup Qaqortumut katersorniarneqarnera kommunalbestyrelsimi inunnik isumaginninnermi ataatsimiititaliap oqaluusereerpagu aatsaat akissuteqarfigineqarsinnaasoq ataatsimiititaliap siulittaasuata tullia Karla Egede Bisgaard oqarpoq. Pilersaarulli unitsinneqartariaqartoq Narsarmiut neriuuteqarput. Unitsittariaqarsorivarput uani, aamma allakkani ersersitsereerpugut ila biileriataarsinnaanngilagut illoqarfiliarluta tassunga saaffissatsinnut. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortat aqagu Nanortalimmi ukioq manna naggammik ataatsimiittussaavoq. Владимир Владимирович Путин. Ruslandip præsidentia Vladimir Putin Tyrkiamut kinguneqartitsiniarluni siorasaarivoq. Tamanna pivoq sapaatip akunnerata siuliani Tyrkiap russit timmisartuutaat nakkartimmassulli. Ruslandi Tyrkiameersunik nerisassanik eqqussinertik unitsereerpaat. Нужно отбросить все споры и расхождения, создать один мощный кулак, единый антитеррористический фронт. Kinaluunniit sorsunnermi ajortuliaqarsimasoq eqqarsaruni ajortuliorsimanerminut taamaallaat qassikattannik qisuariarfigineqassalluni. Soorlu immaqa tomaatiutini inissialianiluunniit pillugit uparuaasoqarneratigut taamannak eqqarsarsimaguni kukkorujussuassaaq. А это значит, никакого убежища бандитам. I'm here for the entire time, yes. Amerikami vicepræsidentiusimasoq Al Gore ullumikkut silap pissusaanik ataatsimeersuarnermut Parisimi peqataavoq. Al Gore vicepræsidentiunermi kingorna silap pissusaanut tunngatillugu oqalleqataasarsimavoq. 150 heads of state, the largest number ever gathered in history. Nunat siuttui 155 aatsaat taama amerlatigalutik ullormi ataatsimi ataatsikkut ataatsimoorput. Ataaserluunniit isumaqataannginngilaq silap pissusiata allannguuteqarneranut. Akerlianilli tamakkerlutik ajornartorsiutinik akiuiniarlutik sassarput isuma ataaseq pigalugu. Taamaammat tassunga isummersortoqareerpoq. La question du changement climatique était très importante. The following is what I consider to be a sentence that is fair and just both to society and to the accused. Afrikap kujataani eqqartuussiviit qullersaat ullumikkut timersortarnini pillugu tusaamasaasimasoq Oscar Pistorius piaaraluni toqutsisimasutut pisuutinneqarpoq. Taamaalilluni piaarinani toqutsisimasutut siuliani pisuutinneqarnera allanngortinneqarpoq. Pistoriusip arnaatini uffarfimmiittoq toqullugu aallaavaa. Tillinniartoqarsoralugu aallaasimallugu nassuiaasimagaluarpoq. Tamannali eqqartuussivimmi qullersamiittut upperisimanngilaat. Oscar Pistorius arpattartuunermini Blade Runneritut ilisimaneqalersimavoq, arpannermini timip ilaanut taarsiutitut atortakkani immikkuullarissut peqqutigalugit. Qalipaattaarutilersimagami. Ja, tassa. Ja, assikkinnaali. Soorlu nutaartortariaqaleraluartoq aamma. Tassa ullumikkut ulloq decembarip ulluisa pingajuat tassaavoq nunarsuaq tamakkerlugu innarluutilinnut ullorititaq. Innarluutillilli tamarmik najugaqarfimminni nakkutigineqarlutik angerlarsimaannartuunngillat, amerliartortuinnartullu aalajangersimasumik suliffeqarput. A/S Inissiatileqatigiiffik INI-p Qaqortumi immikkoortortaqarfiata ataani ulluinnarni suliffeqarpoq. Uisivaatin suliunga. Aamma maani nutarterivugut. Allaffiat nutartigassarujussuanngorsimavoq. Tassa taamatut kaasarpakka, qalipaataanut isinniarsarilik. Taanna uiaanit unitsi. Eqqumiitsuliunanguatsiarpoq. Kiaginnaqaaq taama suli makkunut piaal. Ulluinnarnimi suliassat assigiinngissinnaasarput. Soorlu inissiat inuugagut misissortarlugit ajortoqaraangata inuersaaterlugit. Apigaanni nuannarisarpugut. Kisianni qasunartaqaaq ilaanni. Assorunnartarama ingammik tummersermi simatillugit. Ukiup qanoq ilinerani suliassat tungaatigut aamma apeqqutaasarpoq. Aasakkut maani annermik pukutassat. Maani pukoriutarpunga aasakkut igitassanik. Soorlu una. Suliffeqarfimmi aamma allami suliffissarsiorsinnaagaluarpoq. Nias nuannarinerit taanna toqqaannarikku. Allaffittaa. Ulluinnarni Sulisitsisunilu suliassat pillugit oqaloqatigiipput. Oqinnerumaanni suliaqartittarpaanga. Imatut imaatini suliakkinni ajorpaanga. Qaqortumi WC-værtit allamik aamma innarluutilimmik sulisoqarput. Filmi qiiaaminartuliaq unnuap taarnerpaaffiani siorna nunatsinni filmertarfinni takutinneqaqattaartoq DVD-nngorlugu ullumi niuertarfinni pisiarineqarsinnaalerluni saqqummersinneqarpoq. Tusaaviuk? Suna? Soorlu ikiniittoqarpaluttoq. Qiiaaminartuliaq DVD-tut 3000-inngorlugu naqiterneqarpoq, soqutigineqarluassappalli amerlanernik naqiterisoqalerumaarluni. Unnuap taarnerpaaffiani filmertarfinni takutinneqaqattaarmat isiginnaariartoqangaatsiarsimavoq, taamatullu nuannarineqangaatsiarluni. Taamaammat suliarineqataasup DVD-p tunisaallualernissaa neriuutigilluarpaa Tumit Produktionillu filmiliaani siullermik una filmiliaq qiiaaminarnerusoq suliarinittumit oqaatigineqarpoq. Tassa tusartarnikuuagut inuit takorusuttaraluaraat kisianni ersigalugu. Taamaammat DVD-nngornissaa utaqqigaat. Taava tassa taakku utaqqinikut massakkut pisisinnaanngorput DVD-mik. Taava eqqissivillutik nammineq angerlarsimaffimminni isiginnaarsinnaavaat nipikillillugu immaqaluunniit qipimik akisimilluunniit imminut asserlutik. Taamatut isiginnaarsinnaanngorput massakkut. Filmi pineqartoq tassa unnuap taarnerpaaffiani uumallutununngooq naleqqutinngilaq. Uagulli kikkunnulluunniit naleqquttunit TV-kkut nutaarsiassiisarsimanissarput naatsorsuutigaarput aamma aqagu. Ullumikkut unnummut isiginnaarnissinni qujavugut, aqagulu tutsiiqissaagut, unnussiorluassamaarniarisi.